Ar warɛgak mɛnɛ, warɛgak mɛ ya gɔ̱r wurɛ ya lɛ ɛ ta̱a̱ kɛ riɛw dɔ̱ŋ. Ɛŋäni ca ni nɛn kɔn diaal warɛgak. Mä kan ni nɛn kɔn diaal mä tɛ tha̱a̱ŋkun te kan nɛn kɛn. Kä bia jɛ wä nɛn kä jɛn video mɛ lat mɛ. Tɛkɛ gua̱th te banɛ kuɛn thi̱n kɛ warɛgak ciɛ kuɛn kɛ li̱wdɛ. Tɛkɛ gua̱th te banɛ kuɛn thi̱n. Te ca dee gɔ̱r a ram mɔ sensible. Ca dee gɔ̱r a ram mɔ luni ɣöö bi naath bɛ kɛ kum. Gɔ̱r ni ram mɔ luni ɣöö bi nääth ni naath. Ɛnɛ. Kɛ gɔ̱r yɛ gɔ̱r jɛ language nan ilɛ thi̱n. Ciɛ language mɛ luni ɣöö puc bi naath wä kum ŋa̱rä. Yɛn ɛ kɔn yɛ kuɛn. Ciɛ language mɛ luni ɣöö bi naath wä kum. Ɛ language mɔ language mɛ nääth ni naath. Muhim bäth bä kuɛn wanɛ mɛnɛ bä kulɛ explain min an min lutdɛ thi̱n. Kuanɛ mɛ kuɛn kɛɛl ɛn warɛgak puɔ̱nydɛ. Then banɛ ti kɔn in jakä wur mɛ kä ɣöö ɛ desperate. Kä ɣöö ba kuany, ba nyuɔth ni rɛy warɛgak. Kɛn understanding dee kɛn kɛɛl kɛ understanding dun ɣöö dee laŋ kɛɛl ɔ kiɛ kɛ go̱o̱l. Bia kulɛ la̱t ŋä kä comment section. Cɛ wenɛ immediate replacement of commissioner of Bentiu. So my question is, Bentiu ɛ bä tekɛ commissioner nɛ nɛy kä Bentiu te ni jɛn kɛ governor. Does he mean Bentiu commissioner or he meant Leer commissioner? I don't understand. So this mean, this shows you this man is really desperate. And his desperation, ɛ ɣöö bɛ na bɛ kɛ wä näk. Kɛ ŋa̱cni ni ɣöö dan inä na lɛrɛ nɛy rɛ 500 tëë ci li̱w. Kä rɛy container ni lɛrɛ. Tɛ ram dee kɛ kui̱c kä kɔn. Ŋa̱n ŋa̱cni kɛ. So this man is really desperate. Wä mɛn ni ɣöö ni ɛn gɔ̱a̱r bɛ gɔ̱a̱r warɛgak dha̱a̱t kɛ kui̱cä. Nyan rɔ wä. Ɛ jɛn ɛ Dear His Excellency Joseph Nguyen Many Tuil Wi̱ja̱ŋ. I wrote this letter to your office today to beg you to appoint me. Yeah? He says, I wrote this letter to beg you to appoint me as the Leer commissioner. Cä ran ni li̱em. Ji̱n mi ŋäc rɔ ɣöö ji̱n lät i̱ gɔc. Ɛŋu di̱t na ca li̱em ɔ? Mi di̱t na ca jiök kuany ŋä mɔ, mi di̱t na ca li̱em ɔ. Biɛ kul ŋa̱c ɣöö gɛr mɛ. Wur yɛl ta̱a̱ ker ɣöö dɔŋ is really desperate. Kä ɣöö ba kuany. Bɛ ta̱mɛ danɛ yɛ lät na, lät ni gaat lɛr bɛ ɣöö nyɔl lät ni. During diɛn kɛnɛ Nguyen Many Tuil in 2014. Let's continue. I beg you to appoint me as a commissioner of Leer County. During your time as a governor in 2014, I, Taker Riek Dong, fought very hard to put Leer County under full control of His Excellency Salva Kiir Mayardit. You understand what it means to put Leer County into full control under Kiir Mayardit. You know what it meant? It has made Leer County residents or citizens to lose their lives. Nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kɔr wur yɛl ta̱a̱ ker yɛ dɔŋ rɛy lɛrɛ. Mɛ kuën a lɛ jiö nɛnɛ ŋänɛ ɛ dhamanɛ dan kä 2014. I fought very hard ɛn ɣöö nɛnɛ bi lɛrɛ bɛ tekɛ control bita Kiir. Cɛ ilär lɔrä baŋ lär ikɛ ɣöö cɛ nanä. Ɛ jɛn nyɔk ɔ luɔ̱c ni mɛ kuɛ Nguyen Many Tuil kuɛ lim. Kä yia video dɔ bä yia inɛn. Mi nan wee wä thin. Jiök ɛ jɛ Nguyen Many Tuil kɔn yɛn cu ilɔ̱ŋ. Wurɛ ŋän bi nööŋ. Mi kɛrɛ liŋ wɛ nyɔa yɛ liŋ ruac ya lat jɛ Nguyen. Ku sometimes dee video rɔ alɛ, but mi ci an, mi ci attention mi yɛl thin bi liŋ. Jiök ɛ jɛ Nguyen wurɛ kɔn yɛn cu ilɔ̱ŋ. So wan mɔnɛ nyuuth jɛ wä wut mɛnɛ is really desperate. Kä desperation kä jɛ ciɛ wä bɛ na bɛ kä kum gɔaa. Ɛ wä bɛ na bɛ kä nä kɛn wä bɛ yio̱w bɛ wä cam. Nɛy ti gaar kɛ nɛy dee celebration diɛn dee la̱t puc ëë ca kɛ nööŋ. Ɛ kɛ rɛ wäntɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ jɛn i̱ Dear His Excellency. Yeah. I want you also to appoint James Kɔaŋ Nyalual Gɔɔ as a new commissioner, no, as a new commander of SSPDF in Bentiu. These guys, they are all murderers. They are killers. These guys, they are serial killers in Bentiu. Ca nɛy ti ŋuan yak näk kɛn. Kɔaŋ Nyal Wal Guɔ̱ɔ̱m ɛmɛ kuɛɛr community ɛmɛ ɛ dee nööŋ la SSPDF commissioner. I mean commander kä Bentiu. Ɛ dee Pul Jaŋ derɛ replace gat mɛnɛ ɛ Kiel Ajiɛk. Dhɔr yal ɛ Koch County. Thilɛ ram mi kui̱ Kɔaŋ Nyal Wal Guɔ̱ɔ̱m. Ram mi dee na jiök Kɔaŋ Nyal Wal Guɔ̱ɔ̱m ɛ ŋäc ka̱c yɛ. Nä cɛ nä na rɛy jak i̱. Ɛ jɛn kuɛɛr community ɛmɛ. Bi ɛ gul ŋa̱c ɣöö nɛy ti̱i̱ni mission diɛn ɛ ɣöö ba ɣöö nä gat Bentiu kɛn. Ɛ yɛ dangerous person mi na nä. Anda wur yal ɛ ŋuɛn many tuil go̱r ko ba nööŋ. But there is a very interesting part ma banɛ ku jɛ ŋuɛn mɛn tämɛ kä mɛ gɔr. Let's continue. Jɛn dear His Excellency, I want you also to appoint James Kɔaŋ Nyal Wal Guɔ̱ɔ̱m as a new commander of SSPDF in Bentiu, so that Pul Jaŋ, yeah, Pul Jaŋ should go home because he allow Mayom youth to kill Dinka Ruweng off, which is very bad. And I condemn Mayom for killing the Dinka. Oh my God. So jɛn Pul Jaŋ ja woikɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ Mayom youth cɛ kɛ allow kɛ ɣöö ba Ja̱ŋ Abiɛmnɔm ba kɛ nä. Ɛ jɛn this is something very bad ɛn ɣöö ca Ja̱ŋ ca kɛ nä. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nɛy dee 500 cɛ kɛ nä lɛrɛ. Under their leadership kɛl kɛ Ŋuɛn Mɛn Tuil kɛ Kɔaŋ Nyal Wal Guɔ̱ɔ̱m kula kam Nuɔ̱ɔ̱ri te ca nä kɛn. Kä cɛ mɛn yɛn a mɛ jiö jiäkɛ ni ɣä ya nä na. Jɛ mɛn tämɛ yɛ wä condemn ni nɛ. Ka bia kul ŋa̱c ɣaar ci ŋän mɛ no̱ŋ yɛ mɛ video mɛ ni mɛ kiɛ mɛ lat yɛ mɛ. Ɛ ɣöö kɔn banɛ understand ɛn gɔaa ɛn ɣöö nɛy ti̱ni. Wuni they don't mean good to us. Mɛn mɛ kuɛ la kuɛ celebrate ɔ ɛ ɣöö cakɛ no̱o̱ŋ. They don't mean good to us. Tämɛ jiö na nɛ ŋän I condemn Mayom. Kä Mayom mɛ kuɛ condemn ɔ. A Mayom County ni kɛɛl kula kä millions te kuɛl condemn. Ni jɛn da̱a̱t mɛ kuɛ ca̱r a puc dee no̱o̱ŋ puc dee no̱o̱ŋ puc. A ruac mɛ lat ɛmɛ jiö na I condemn Mayom for killing the Dinka. Language ɛmɛnɛ language kuɛ use that. Ɛ language mɛ bɛy. Ɛ ɣöö ŋän I condemn Mayom. Go̱r ɣöö thɔŋ mi̱i̱nä mɛ wa wä nɛn ɛ Ja̱a̱ŋ. Ba wä nhɔk Ja̱a̱ŋ dhatu. Ruac mɛ kɛn ɔ. This guy is putting Mayom on the spotlight again. Ar yɛn ŋa̱a̱r nɛy ti ni wun mɛ yan kɛ ti. Ŋän mi la lat yɛn i̱ ciaŋ ci ŋua̱a̱r. Wun ti ni ca te jiɛl a derɛ in wär ti kiɛ rɛ ben tiɛw. Kar ŋän mi cɛ rɛ, mi rɛ tar wun gat kiɛn ni lat a ma mi ca dee jiɛ kɛn. Dhaman ma benɛ. Ko yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri mi na la te yɛ yɛn ɛ gat kɛ innocent, gat kɛ innocent how? Ŋän ben ku thiec tämɛ yɛn gat kɛ innocent. Wuri ya rɛ, wuri ya rɛ dɔŋ rɛ lɔk, mi rɛ lɛ rɛ tɛ ram kui̱cɛ kɔn rɛ dɔŋ te lɛ rɛ lɛ rɛ tɛ ram kui̱cɛ. Kä gat in ta ker ci nyin ci lät gua̱n cɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Mi la wa like father like son. Mi kuɛn a la jiök gat kɛ innocent. Ku la innocent ni di. Wur yal ɛ ta ker. Lɛ ilɛ ni nyin gua̱n ɛ däm rɛy lɛ dä. The same thing wur yal ŋuɛn Many Tuil. Many Tuil wi̱c Ja̱ŋ. Mi la liɛŋ ni ciaŋ kɛn ɛ yak ɛ nɛn ɛ tɛk ɛ curse mɛ a la thi̱n. How? Ɛŋu mɛ lat ɛ Many Tuil wi̱c Ja̱ŋ mɛ lat ɔ luŋu. Dee kui̱. Ma ŋa̱cnɛ jɛ ni a lat Many Tuil wi̱c Ja̱ŋ rɛy Bentiu. Kä wur yal ŋuɛn Many Tuil ci nyɛ nan in ci mɛ ci na in a näk kä ŋa̱di. Kä Bentiu. Mɛ kuɛn a la jiön ɛn ɛ gat kɛ innocent. Kulɛ la innocent ni di. Kä kawaay wut kawaay. Mä tekɛ ram i̱ jiɛlɛ. Ba gua̱a̱r piny ba gua̱a̱r bɔw. Wëë kuay kɛ luk mɛn wëë kuay kɛ wëë kɛ luk. Wut ɛ cäŋ guur yäŋ yɛ ka̱p ni nyan piny kɛ wä. Yäŋ yɛ lum ni nyam tɔt. Ɛ yäŋ nyam tɔt mɛ yɛ agree that mɛ yɛ lum ni nyam tɔt. Yäŋ kär na nä. Ba wä gi̱n ɛ ŋäc ɣöö ji̱n guur yɛ mɛn ilɛl. Bɛ yup wec pen kä ɣöö di̱t mi gɔaa diɛ lɛ. Ba background du ba wä lu. Killing di̱t mɛ ca lath ɛ wuni Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Mä canɛ gɔ̱r piny wärɛ cieŋ gua̱a̱r. The same thing gatkiɛn kɛn ba wä no̱ŋ nhial kɛn. Ko kɛn fieth kɛ gatkiɛn ni tämɛ. Kɛn fieth gatkiɛn kɛn gatkiɛn bi ben la kua̱r wal ba gua̱a̱rkiɛn ba bä guäl. The same thing ya lät gua̱näkiɛn jɛn ba wä nyɔl lät kä kɔn. Mä wanɛ kään yɛn ɛ gɔ̱r kä piny ti a lät gua̱näkiɛn ti. A can ni wal ba kɛ ŋi̱i̱c kä ɣöö nɛy ti̱nä. Ci nɛy ti dee na dee nyɔk.